Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisiej wōm wyrzōndzã, co prawili starucni gorole. Jak mocie radzi to moji drzistani, fulani, fanzolini, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał, niech ta naszo cieszyńsko rzecz idzie do świata. Roztōmili, gorole sōm mōndrzi. Gorolki tyż. Jo goroli mōm przeôgrōmnie rod. Trzeba se tukej rzyc, że gorol a górol to sōm dwie wieca, dwa ludzie, dwoje inkszych ludzi, bo gorole to sōm cudzi ludzie z Polski, tak na ludzi z Małopolski, a ze Świętokrzyskiego prawili Hanysy, Gōrnoślōnzoki. No a u nas sie tyż prawiło gorol, ale miyni, a górole to sōm ci, co miyszkajōm w Góralii. Tōż ô tych górolach wōm dzisiej wyrzōndzã, co ôni prawili, jaki mieli taki mōndrości. Tōż starucni górole prawili dycki tak. Po piyrsze, wyrzōndzej pomału, a myśl wartko. Po drugi, niy rządź nic na ludzi, iny podle tego, jakich majōm przocieli a familije. Trzi, jak kōmusik prawisz, że go mosz rod, to rządź prowdã. Sztyry, jak sie nad kimsikej lutujesz, a mu to prawisz, to sie mu dziwej do ôczy. Piyńć, nigdy sie niy śmiyj z czyjsich słōw, a jak gdosik ô czymsikej fantazyruje. Sześć, dowej ludziōm wiyncyj, jako chcōm, a niych ci sie przi tymu gymba śmieje. Siedym, dycki dzierż w głowie pieśniczkã, kerōm mosz nojbarżyj rod. Ôziym, niy wiysz tymu, co słyszysz. Marnij dycki grejcary, dowej wszysko, co mosz, a spej, pokiel sie niy wyspisz. Dziewiyńć, przi wielkucnej miłości, a kiej robisz wielkucne wieca, to dycki se kirujesz. 10, jak przegrosz, to sie skyrz tego czegosik naucz, a miej z tego aj jakisi profit. 11, miej samego siebie w zocy, miej w zocy inkszych, dycki bier na siebie wszysko, coś zrobiōł. 12, dowej pozōr, coby mały rajbach niy zbuloł wielkucnego kamractwa. 13, jak se wszymniesz, żeś źle zrobiōł, to tego niy zamiatej pod tepich, ale wartko to sprow. 14, kożdy dziyń posiedź kapkã sōm. 15, ôdewrzyj głowã na nowe wieca, ale dzierż swoji włośne wartości. 16, czasym, jak człowiek je po cichu, to je nojlepszŏ ôdpowiedź. 17, wiyncyj czytej. 18, wierz w Pōnbōczka, ale zawierej swojōm chałpã. 19, jak sie wadzisz z przocielami, to iny ô tym, co je tukej a terazy. Niy wyczytuj starych wiecy, co były kiejsi. 20, czytej pomiyndzy wierszami. 21, to, co wiysz, to dowej dali swojim dzieckōm. Skyrz tego to, co je ważne, bydzie dycki na świecie. 22, miej w zocy ziymie, niy maraź jij. 23, jak cie ludzie chwolōm, to ich posłuchej, a siedź po cichu. 24, niy styrkej sie do cudzego żywota. Niy rodź drugimu prōżnymi słowami. 25, niy wierz tym, kerzy cie całujōm, jak majōm zawrzite ôczy. 26, roz za rok idź tam, kany żeś nigdy niy bōł. 27, jak zarobisz kupa grejcarōw, to dej cosik z tego chudobnym. 28, pamiyntej, czasym ci sie podarzi, jak niy dostaniesz czegosikej, co byś fest chcioł mieć. 29, posłuchej dochtorōw, ale naucz sie niy robić ponikierych wiecy, kere ci kazujōm. 30, dziwej sie na to, co ci sie podarzyło zrobić przez wieca, kere żeś musioł skyrz tego stracić. 31, twoja rajza sie skōńczy, kiej dojedziesz do swojigo włośnego jo. 32, jak warzisz jodło, a kōmusik przajesz, to niy dziwej sie na żodnego. Niy rōb tego podle cudzych recepisōw.